Her hastanın tedavisi farklı. Horlama ve uyku apnesinde. Hastamızı muayene ettik. Ne gördük? Burnunda deviyasyon var. İnanılmaz derecede burnunun sol tarafında bir eğrilik var. Bu hayat kalitenizi gündüzleri özellikle etkiliyor. Ama uyku apnesinin nedeni burnunuz değil. Boğazınıza baktım, orofaringel bölge yani bademcik küçük dil bölgesinde ciddi bir sıkıntı, bir problem görmedim açıkçası. Ama ne gördüm sizde? Biraz dişlerinizi aralayın. Kapatın şimdi. Alt çene geride. Yani morfolojik olarak çene yapısının, alt çenenin geride olması, dil kökünün geriye kaçmasına ve uyku apnesine neden olabiliyor. Dolayısıyla sizin gibi hastalarımızda muhakkak burunu rahatlattıktan sonra uyku testine girmeniz ve ona göre tedavi planlamamız lazım.